Gisagara c'umugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura rwavuye ku muriro wadutse mu bubiko by'ibikoresho vya gisirikare iri mu ikambi yo muri zone Musaga komine ya Mugere. Ivyahononekariye ni ibi bikurikira: abitavye Imana n'abantu bagera ku 13, abakomeretse ni 57, harimwo abasivile 54 n'abasirikare 3. Amazu n'amamodokari vyononekaye mu makartie amwamwe. Ibikoresho n'inyubakwa vya gisirikare vyasambutse n'ibindi vyahiye biratokombera. Naho iryo sanganya ryashitse, urwego rwo kuvuna abansi bw'u Burundi ruramenyesheje abene gihugu bose yuko naho rwatakaje ivyo bikoresho, u Burundi buguma buhagaze neza mu bijanye no gukingira bene Burundi murizari y'abantu yuko ababijejwe bariko barakora ibishoboka kugira ngo ntihagire amasanganya menshi aba. Umuyaga nkuba bamaze kuwukuramwo, ico ni ca mbere. Ica kabiri nuko abegereye aho hantu ku Musaga bari hafi batoje urugirika ngo baje kure birukange, boguma aho bari kiretse abayegereye aho hantu. Abegereye aho cyane ndibaza bamaze kubikora bigiye inyuma gato, mugabo abari za Gasekebuye za Kanyosha hehe Kinino ntihagira aho baca, bagume hamwe ntihagire ikintu gihava ngo bahure n'amasanganya y'ivyo biko yaturagurika. Rero inzego zibijejwe ziko zirakora bishoboka kugira ngo ivyo bize guhagarara. Abantu borema si bitero vyabaye nkuko bamwe bari batangiye kubivuga ndamana gato. Twagomba rero guhumuriza bene igihugu yuko ababijejwe bariko barakora ibishoboka kugira ngo barabe yuko nabo bakomeretse bajana kwa muganga. Gisagara c'umugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura rwavuye ku muriro wadutse mu bubiko by'ibikoresho vya gisirikare iri mu ikambi yo muri zone Musaga komine ya Mugere. Ivyahononekariye ni ibi bikurikira: abitavye Imana n'abantu bagera ku 13, abakomeretse ni 57, harimwo abasivile 54 n'abasirikare 3. Amazu n'amamodokari vyononekaye mu makartie amwamwe. Ibikoresho n'inyubakwa vya gisirikare vyasambutse n'ibindi vyahiye biratokombera. Naho iryo sanganya ryashitse, urwego rwo kuvuna abansi bw'u Burundi ruramenyesheje abene gihugu bose yuko naho rwatakaje ivyo bikoresho, u Burundi buguma buhagaze neza mu bijanye no gukingira bene Burundi n'ivyabo.